Lŏm bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah ră ruai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ană ƀuôn sang kơnuk kơna Yuan ƀu hmâo tơlơi kơnang tơlơi kơnuk kơna ôh. Yua pă, phun kha kơbiă abih bang bruă yua kơ ñu ƀu thâo sem lăng. Anŭn yơh pô pơhiăp Yuan ñu lĕ met wa ah, người dân mất lòng tin với Đảng. Thậm chí công chức nhà nước ră anai kiăng tơbiă đuaĭ abih mơ̆ng trong nội bộ của Đảng, kơ ñu mơ̆n anŭn. Yua kơ kiăng tơbiă đuaĭ, ñu đối xử kơ tơlơi prăk blan, laih dơ̆ng hăng bruă ngă. Ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn, amăng tơlơi phiăn tơpul amăng Liên Hợp Quốc ôh. Yua anŭn mơ̆ brơi ih lăng rup ƀơi tlôn ih ƀuh laih, kơ ơi tha dơ̆ng ngă tơhan tŭm lu thŭn. Anŭn kơ ƀiă kâo brơi ih lăng, ñu pơhiăp ră ruai hăng tơlơi Đảng Cộng sản ñu anai lĕ hiư̆m pă. Mơ̆ sĭt mơ̆. Laih dơ̆ng rĭm hrơi ñu hrăm Đảng Hồ Chí Minh, tơlơi đĭ piar kơ ană ƀuôn sang ñu lĕ. Yua anŭn sơkai anai pơh tŏh laih tlao kơ lŏm ta yơh kơ Đảng kơ ñu anai. Sơkai anai lĕ dŏ pă anih lŏn čar Việt Nam. Yua hơget lĕ ñu pơdơ̆ng tơ anŭn, ñu pơdơ̆ng ñu ngă bruă ơi tơlơi ayŏng adơi ñu djai. Ƀu hmâo pô hlơi lăng, lĕ prăk blan ñu kăn hmâo lơ̆m mơ̆, dơ̆ng ngă tơhan krŭ kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn mơ̆ ră ruai kơ brơi ih ƀuh klă sem thâo met wa, ih lăng tơlơi video kơ mơi pơdah dih. Giải phóng là phòng cháy, giải phóng đéo bị mẹ vào đánh. Giải phóng là phòng cháy, giải phóng đéo bị mẹ vào đánh. Giải phóng, phóng cái cân cất. Lăng Tôi mà nói với cộng sản thì không có gì để mà nói. Đây này, 6 năm nằm rừng đây này, mà địt mẹ được cái đầu cặt thì ba, hai ông anh chết ở như Huế, mặt trận năm 1968 ấy. Đấy. Một ông chú ruột thì hy sinh ông Pháp năm 1953. Bây giờ được cái gì đây? Về Phú Yên được cái gì đâu. Nói đến cộng sản thì nó buồn. Giải phóng mới nó lột. Đấy, mới đưa lên. Không, ông phải nói thêm gì để đi bộ đội bao nhiêu năm thì không bằng lương phụ hồ ấy. Sau bắt đầu nó mới có cái nghị định 140. Nghị định 40, nó cho gọi là 2 năm đầu tiên là mỗi năm 1 triệu. Là được 2 năm đầu tiên được 2 triệu. Còn 4 năm sau thì 6 năm. Thì 4 6 24, những năm kế theo được 600 ngàn là được 4 triệu 4. Thì tôi hỏi rằng là 4 triệu 4 này lên thì làm sao bằng con bé nó đi phụ hồ? Phụ hồ của nó 250 không cơm, ăn mất 50 còn 200. Như vậy nhân với 1 tháng thì nó được 6 triệu. Thì hỏi rằng đi lính 6 năm được 4 triệu 4. Thế nói thật, đéo đủ mua tiền giấy chữ đít. Mà bây giờ những tầm cỡ như chúng nó lên làm cán bộ, chúng nó đi nhà biệt thự xe hơi, Camry, Lexus, nó đi ve vé. Nó đi xong là cần bênh cái mặt, cái mặt no. Không có chúng ta có cái lọ tải. Đó là cái chiến binh. Cái người Hà Nội. Anai, ƀing ta ƀuh lăng kơ tơlơi abih bang bruă, tơlơi kơnuk kơna Yuan anai, hăng tơlơi ñu pơmưč mač dăng đảng trong nội bộ kơ ñu. Laih dơ̆ng yua mơ̆ng hăng tơlơi sun ngăn lu jing pô ling kơhan ƀu mơ̆ prăk ôh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ană ƀuôn sang ñu lu, mơ̆ ka ƀu lĕ ană ƀuôn sang đôč đač wơ̆t kơ ling kơhan ră anai. Mất lòng tin với đảng laih. Hơnai laih hlơi ñu čem hơnai. Hơnai lĕ kiăng tui tơlơi phiăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơlơi phiăn ñu lĕ ñu iâu bộ đội, công an, bảo vệ dân. Anŭn yơh. Samơ̆ hơnai dơ̆ng hiư̆m pă. Công an, bộ đội, công chức nhà nước, ñu bảo vệ dân, ñu bảo vệ mơ̆, tơlơi dân ta, ñu bảo vệ dân ta, ñu lăng dân, ñu hơnai lĕ msĕ hăng ñu lĕ giặc kẻ thù vì đồng tiền hết. Tơdah ană ƀuôn sang ƀu hmâo prăk ôh. Laih dơ̆ng tơdah ană ƀuôn sang arăng mă lŏn ala hiư̆m pă, ñu dŏ gum pô rŏh tih. Jing ñu kiăng sĭ ană ƀuôn sang ră anai. Yua anŭn ƀĕ pă. Anŭn tơ ih ƀuh lĕ tơlơi sơkai anai ră ruai. Ngă ling kơhan tơ ñu, laih dơ̆ng tơpul sơkai anai lĕ mă bruă mơ̆ng tơpul jing công chức nhà nước mơ̆n. Hmâo chỉ trích tơ ñu, hmâo ñik ñak lĕ đảng Cộng sản Việt Nam ră anai. Kâo ka ƀu lĕ ôh kơ ƀai jai kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Đêga ta. Yuan ñu pô yơh, miền Bắc ñu pô yơh. Yua hơget lĕ kăn kiăng nao mơ̆ kơ tơlơi bruă mă anai. Yua anŭn ih lăng tơlơi pơhiăp sơkơi anai lĕ hiư̆m pă. Ih pơmĭn đảng ñu anai mơ̆ dŏ huĭ hĭ wơ̆ng mơ̆. Kơ tơlơi kiăng kơjăp. Đảng ñu anai thâo kiă kriê ƀôn sang mơ̆. Đảng ñu anai lĕ thâo djru kơ ană plơi pla mơ̆. Anŭn ñu dơ̆ng čơtlưh yơh mơ̆ng anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng ƀiă, kơdrĕč ƀiă mơnit. Bác Hồ giết người là thế nào? Ông, cái năm đó là ông kể cho mọi người trên mạng nghe thế nào? Còn bảo là đi giải phóng miền Nam. Giải phóng là phòng cháy, giải phóng là phòng cháy. Giải phóng cái gì? Người ta đang sống sung sướng. Người ta đang sống sung sướng, người ta đang sống tivi tủ lạnh. Miền Bắc thì cái đài lắp không có, mà đi giải phóng cái gì? Lừa, chúng tôi biết đéo được cái chuyện đấy. Người ta đã nói, năm 1973 là Lý Quang Diệu, thủ tổng thống của Singapore, sang Sài Gòn. Cần đứng ngửa mặt lên trời, than một câu rùng rợn luôn. Bao giờ Singapore được như Sài Gòn? Cái ông cần ví, dân thế giới nó cần ví là Sài Gòn này, như ốc sương của Singapore, như Cang Nam của Hàn Quốc. Lúc đó Hàn Quốc đã có cái gì? Đi vay nợ, đi vay cất. Vay 30 tỷ USD. Mà trong 15 năm sau nó trả hết 30 tỷ. Xong nó lại còn cho thế giới vay. Thế bây giờ tôi hỏi rằng là bây giờ miền Nam như miền Bắc thì như vậy là Bắc Hàn với lại Hàn Quốc, Nam Hàn, cái thằng nào giàu hơn? Đi mẹ Bắc Hàn thì đói thối mồm suốt ngày tên lửa vũ trụ đánh được ai? Đánh chó. Mày có đồng nào đi mua vũ khí để chống lại, chống cái gì? Ông phải bàn cộng sản đi, bàn thế giới làm gì? Đấy, không. Đấy là nó là cộng sản. Vâng. Thế thì là Bình Nhưỡng cũng chả là cộng sản. Thế miền Bắc là cộng sản, miền Nam không thì chả là cộng hòa. Cộng sản đâu? Người ta giàu. Cái thằng Đông Đức ấy, sau khi thằng Nga nó chiếm nửa Berlin, được nửa Đông Đức ấy, đói thối mồm, thằng Tây Đức thì nó giàu, hòa hợp vào. Bây giờ cả một nước Đức nó kịch sù như thế, nổi tiếng thế giới luôn, giàu có như thế. Đấy, Việt Nam. Nó cần gì giải phóng đâu. Vâng. Phóng cái vé gì. Hai miền hòa hợp vào bây giờ nó kịch sù ra. Năm 1973 là Hiệp định Paris ký kết là hai miền là phải coi là ký, là bầu cử. Thế nhưng mà anh không bầu cử. Anh đói quá anh vào anh đánh người ta. Tôi biết chúng tôi đi bộ đội, anh biết đéo đâu là cái chuyện trong đó. Cứ bảo hãm hiếp đồng bào miền Nam, hãm hiếp cái đéo gì. Sự thấy mẹ. Đừng nói đấy. Cựu chiến binh này, 6 năm quân đội này, 70, 76 về đây này. Sao cử tôi đi giết người? Thế là nó giết cho hai nhà tôi, hai anh trai tôi ở Huế. Chết. Đi giết người không được, người ta giết trả. Thế thôi. Giết người không được, người ta giết lại vậy lẽ. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh laih kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi ƀing Yuan phung roh anai hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, hăng tơlơi ƀing mơneč kơnuk kơna Yuan anai ñu plư dăng ta ñu pô. Plư dăng ta ñu pô, pơdjai dăng ta ñu pô mơ̆n. Yua anŭn tui miền Bắc hăng miền Nam anŭn mơ̆ng hlâo dih miền Bắc rin pơmă yơh. Ƀu hmâo sa mta kơt ôh. Miền Nam gah mơnuih Yuan Sài Gòn anŭn mdrŏng. Tủ lạnh, xe hơi, laih dơ̆ng tivi. Pơ miền Bắc kơt, miền Bắc ha sar kăk hmâo rin ƀun mă yơh. Samơ̆ lĕ ñu djă akŏ. Yua anŭn hă anai ñu tranh giành ñu trŭn pơ anih lŏn čar. Bắc hăng Nam ñu ka ƀu pơrnôm ôh truh mơ̆ng hlâo truh ră anai. Yua anŭn kơ mơi tơlơi mơdah ruă ruê brơi ih ƀuh sem thâo pơklă. Đảng Cộng sản Việt Nam dŭm blan, dŭm thŭn ñu kiăng kơjăp dơ̆ng ră anai. Người dân mất lòng tin với Đảng, laih dơ̆ng Đảng với người dân ră anai Đảng lĕ ñu ƀu hmâo bảo vệ dân tah. Đảng lĕ ñu bảo vệ vì đồng tiền, ñu bảo vệ từ Trung Quốc, bảo vệ từ đồng tiền đô la. Tui anŭn. Tơdah người dân ƀu hmâo prăk tuh jia, mơnuih dân hiư̆m pă ñu sĭ lŏn ană ƀôn sang, sĭ mơnuih ană ƀôn sang ta mơ̆n, biă lŏn čar pơkŏn ñu kiăng ƀơ̆ng sun ngăn kơ ñu pô. Yua anŭn lĕ ñu hào hức tăm ih tổng thống Joe Biden trŭn ƀơi anih lŏn čar Hà Nội hiư̆m pă pơdah ruă ruê thúc đẩy kinh tế. Ñu lĕ hăng tơlơi wơ̆t kơ ƀuăn tơlơi ƀuăn krŏng hăng tơlơi keh kăl. Samơ̆ tổng thống Joe Biden dah hăng tơlơi ruă ruê tơlơi keh kăl tơlơi pơčan mơnuih ñu ƀu kiăng hmư̆ ôh ñu găt anai một lễ đôč. Yua anŭn tui hăng ñu ƀuăn krơ̆ng hăng arăng lĕ anŭn wơ̆t kơ arăng lĕ tơ ñu. Tơdah ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền bình đẳng. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng blan dŏ 3 blan dơ̆ng. Prăk či jao kơ ñu 11 tỷ. Laih dơ̆ng dêh pơr Boeing hmâo 70 boh. Samơ̆ ta ƀuh lăng kơ tơlơi anai ñu dưi mơ̆ ñu ngă tơlơi anŭn. Anŭn ta kơsem lăng. Mơ̆ng 3 blan anai ta ƀuh hiư̆m pă. Anŭn mông anai mơi brơi ih lăng laih video mơ̆ng rai kơ tơlơi ruă ruê trong nội bộ kơ đảng tơ ñu. Laih dơ̆ng mơ̆ng ling kơhan mă bruă. Ñu ƀu hmâo kơjăp ôh lŏng lai pih. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing. Ih krăp lăng kơ mơi pơdah krăp rơmông. Mthưr kơ ană ƀuôn sang ta. Mơi pơhiăp lĕ Yuan pia nói có sách mách có chứng. Tơdah mơi pơhiăp mă lu mơnuih lĕ mơi ƀu hmâo tơ anŭn ôh. Ñu mơi kơ xuyên tạc. Bịa đặt anŭn tơ ih lĕ kơ mơi. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă mơi mă rup mă anăn. Brơi ih hmư̆ tơlơi pơhiăp. Kơ tơlơi đảng tơ ñu anai. Bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing.